Pamiarsa, pangunjung Pesta Kesenian Bali nenten wantah rauh antuk ngaksiang sesolahan seni. Stand kerajinan barong ring pameran taler rame karauhin pangunjung. Agengnyane pangarsan krama nincapang pikolih pedagang kantos 80% saihang sareng rahina katahnyane. Kahanan stand kerajinan barong ring pameran Pesta Kesenian Bali setata rame karauhin pangunjung, utamanyane ring galah sande miwah wengi. Makudang-kudang soroh ukuran miwah motif, akeh karereh pangunjung saking makudang-kudang daerah. Arga barong mabinayan, ngawit saking 120.000 kantos 900.000 rupiah. Salami Pesta Kesenian Bali, pedagang maosang omset adolan nincap kantos 80% saihang sareng rahina ketahnyane. Alit-alite kadaut numbas barong, mawinan wentuknyane unik tur sida medalang suara. Penjualannya cukup banyak dan sangat meningkat. Itu yang paling laku untuk tapel barong ini yang mana, Bu? Untuk yang paling laku itu tapel barong cat sama barong bangkal biasanya. Soalnya banyak anak-anak yang suka. Yang paling kecil dari harga 120 hingga yang paling besar seperti yang di atas itu 900. Adik memang senang barong ya? Iya. Barong ini kan barong bangkung gitu, bangkal ini. Memang udah punya di rumah apa belum? Belum. Belum ya? Dulu baru punya, tapi udah rusak. Udah rusak ya? Iya, makanya beli lagi. Oh, senang menarikannya, adik di rumah? Senang. Senang ya. Kenapa suka sama barong? Senang. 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 Ke sini tuh lihat banyak barong, perasaannya seperti apa? Senang. Barong cat. Barong cat, yang paling suka barong cat. Rangda. Rangda. Oke. Ke sini sama siapa? Sama ibu. Sama ibu. Kawentenan stand kerajinan barong ring Pesta Kesenian Bali nenten wantah ngicenin wusanan becik majeng angga UMKM, nglintangin panincapan adolan punika, sakewanten sapisanan nyobiang tur pinaka pangupaya nglestariang tetamian seni budaya Bali majeng generasi penerus miwah para wisatawan sane rauh. Winata, Bali TV.